Зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕ ут нӕ бӕстӕ ӕрцӕугӕ цаутимӕ комкоммӕ эфир информацион рауагъдабон студийы Гӕбӕраты Иринӕ райдианыл цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Нӕ дыууӕ бӕстӕты хсӕн ӕнгомдзинад ӕмӕ ахастытӕ адарддӕр кӕнӕм Бибылты Анатолий фембӕлд Сергей Шойгуимӕ. Ӕвзонг фӕлтӕрӕн чиныг бауарзын кӕнын нымайынц сӕ хӕсыл. Абон библиотекӕйы кусджытӕ нысан кӕнынц сӕ профессионалон бӕрӕгбон. Аудут уе нӕниздзинадыл нӕ горӕты уагъд цӕуы акци «Зил пъедӕлттӕ». Уый Ирыстонимӕ рагӕй зонгӕ у, ӕппынӕдзухӕй ӕххуыс кӕны ӕмӕ лӕмбынӕгӕй йӕ хъус дары нӕ республикӕйы цардмӕ, банысан кодта президент Бибылты Анатоли Уӕрӕсейы Федерацийы хъахъхъӕнынады министр Сергей Шойгуимӕ йӕ фембӕлды рӕстӕджы. Уыдон цы фарстытыл уынаффӕ кодтой, уыдон тыххӕй уӕрӕхдӕрӕй уынауацхӕссӕг Коцты Зӕринӕ ӕрмӕг. Фембӕлды рӕстӕджы Бибылты Анатоли ӕмӕ Сергей Шойгу ӕрдзырдтой ӕфсӕддон фӕдыздӕхӕн ӕмкуысткӕнынады фарстыты фӕдыл. Дзырд ма цыд специалисттӕ бацӕттӕ кӕнын, хуссарирыстойнаг ӕфсӕддонтӕн сӕ куыстмызд этаптӕм гӕсгӕ фӕфылдӕр кӕнын, ӕфсӕддон-техникон ӕххуыс бакӕныны фӕдыл, афтӕ ма фидауынгӕнӕг тыхты службӕгӕнджытӕн пенси снысан кӕныны фӕдыл дӕр. Я хочу поблагодарить за то, что вы сделали для Южной Осетии. Я имею в виду с начала тех событий, развала Советского Союза, вооруженного конфликта, который был, и именно вы тогда были политическим руководителем урегулирования грузино-осетинского конфликта в Южной Осетии. Помнят все это. И, конечно же, народ Южной Осетии благодарен. Благодарен и за те годы, благодарен и, конечно же, за 2008 год. И не допустил гуманитарной катастрофы. Сергей Шойгуйы ныхӕстӕм гӕсгӕ Уӕрӕсе ӕмӕ Хуссар Ирыстоны хъахъхъӕнынады министрадты ӕхсӕн дыууӕварсон ахастытӕ дарддӕр дӕр цӕуынц размӕ ӕмӕ банысан кодта нӕ дыууӕ бӕстӕты ӕнгомдзинад. Многие события связаны с самым началом новой России. И, конечно, все, что за эти годы произошло на юге нашей России, в Южной Осетии, оно тесно переплетается и с историей, и с ее народами, которые проживают на Кавказе. Уӕрӕсейы хъахъхъӕнынады министр банысан кодта, Хуссар Ирыстоны президент цы аразы, уыдон се ппӕт дӕр кӕй ахъаз кӕнынц республикӕйы паддзахадиуӕгады сырӕзтӕн ӕмӕ нӕ адӕмы царды ӕмвӕзад фӕбӕрзонддӕр кӕнынӕн. Коцты Зӕринӕ, Къусраты Тамерлан, информацион рауагъд абон. Президент Бибылты Анатолий раарфӕ кодта юстицийы органты кусджытӕн сӕ профессионалон бӕрӕгбоны цытӕн. Уӕ арӕхстджын архайд ӕмӕ профессионализмы фӕрцы бӕрзонддӕр ӕмвӕзадмӕ хизы закъонад, размӕ цӕуы ӕмӕ фидардӕр кӕны нӕ паддзахад. Бузныг дӕн уе ппӕтӕй дӕр уӕ хъуыддагыл ӕнувыд кӕй стут, уый тыххӕй. Мӕ зӕрдӕ уын зӕгъы ӕнӕниздзинад дарддӕр ӕнтысты сабырады ӕмӕ амонды фӕндиӕгтӕ, дзырдӕуы президенты арфӕйы. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Информациимӕ мыхуыры паддзахадон комитеты журналисттӕн уӕд фембӕлд экологиимӕ хӕххон территориты институты хистӕр зонадон кусӕг Олимп Хитиков ӕмӕ Хуссар Ирыстоны геологи, экологи ӕмӕ ӕрдзӕй пайдакӕнынады фӕдыл комитеты сӕрдар Бестауты Балаимӕ. Массон информацийы фӕрӕзты минӕвӕртты цы фарстатӕ цымыдис кодтой, уыдонӕн сӕ сӕйрагдӕрты тыххӕй у нӕ уацхӕссӕг Гӕззаты Еленӕ ӕрмӕг. Экологиямӕ хӕххон территоритӕ институты хистӕр зонадон кусӕг Олимп Хитиков Хуссар Ирыстонмӕ ӕрцыд агурӕн экспедицийы сӕргълӕууӕгӕй, кӕцыйы нысан у нӕ республикӕйы территоритыл ацы аз январы мӕйы цы азиаг леопард фесӕфт, уый ссарын. Ацы сырд цы бынаты ис, уырдӕм бацӕугӕ, цыранӕй сигнал цыд спутникы уылты, экспедици сымбӕлд серьезон ныхдурыл. Бынат у зынвадат ӕмӕ дзы ныууарыд стыр мит. Ахуыргонд куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ тас у зӕй рацӕуынӕй. Во время нашей работы были свидетелями, что два-три раза срывались небольшие снежные массы. Кроме этого, там еще было несколько таких обширных козырьков. Была опасность камнепада, и было принято решение отложить поисковые работы до того времени, как будет более безопасно. Агурӕн экспедицийы хайад исынц хуссарирыстойнаг альпинисттӕ, Уӕлвӕткон уавӕры министрады ӕмӕ геологи, экология ӕмӕ ӕрдзӕй пайда кӕныны фӕдыл комитеты кусджытӕ. Ребята подготовлены физически, они здоровые, они, я думаю, перед ними преград не было. Дополняя, хочу огромную благодарность выразить Тамерлану за всецелую поддержку, и причем это не первый раз. Было много желающих выйти в горы на поиски. Очень многих людей волнует судьба Эльбруса. Однако общими усилиями мы обсудили и такой оптимальный состав группы выбрали, чтобы мы могли максимально эффективно выполнить задачу. Экспедицийы хайадисджытӕ фидӕн аз ноджыдӕр фӕнд кӕнынц Кавказы хъӕдты азиаг леопардтӕ ауадзын. Цалынмӕ сырдты нӕ ауадзынц, уӕдмӕ сӕ лӕмбынӕг басгарынц, куыд адӕймагмӕ, афтӕ сын иннӕ сырдтӕм цы реакцийӕ ис, уый фӕдыл. Ацы ӕмӕ ма ӕндӕр фарстытыл дзырд цыд пресс-конференцийы. Гӕззаты Елена Багаты Азиз, информацион рауагъд абон. Баконд сын ӕрцӕудзӕнис ӕмбӕлон ӕххуыс. Ацы бонтӕ ӕрдзы фӕдаудӕн миты фӕстиуӕгӕн бахъыгдард сты нӕ республикӕйы хицӕн районты фермерон хӕдзӕрттӕ, стӕй бирӕтӕн та сӕ хӕдзӕртты агъуыстытӕ. Сӕрмагонд къамисы уӕнгтӕ азылдысты ӕмӕ бынаты базонгӕ сты сывзӕргӕ уавӕримӕ. Дыууын фӕндзӕм майы тыхджын тӕрккъӕвда, тыхдымгӕ ӕмӕ ихуарды стыр разиан кодтой фыццаджыдӕр фермерон хӕдзарадтӕн. Бахъыгдард сты Цхинвал ӕмӕ Знауыры районты фермерты байтыдтытӕ. Их сын бабын кодта сӕ фӕззыгӕндтӕ. Уый тыххӕй арӕзт ӕрцыд сӕрмагонд къамис. Уыдон азылдысты ӕмӕ бӕрӕг кодтой, ихуард цы зиан ракодта, уый. Ӕмӕ куыд банысан кодтой, афтӕмӕй сараздзысты ӕмбӕлон акттӕ. Дыууын фӕндзӕм майы ӕртӕ сахаты бон ӕртӕ сахатыл Хуссар Ирыстоны Аунеуы хъӕуы рацыдис стыр ихуард, кӕцы ӕрхаста стыр зиан тыдтытӕн, куыд фӕззыгон, афтӕ уалдзыгон культурӕтӕн. Ӕдӕппӕт базиан бабын сты 60 гектары. Адонӕй фӕндзай гектары 90%, иннӕ та 45%. Ацы хъуыддаджы тыххӕй мах сараздзыстӕм акттӕ, акттӕ ратдзыстӕм хицаудмӕ. Хицауад исты баххуыс кӕндзӕн, ӕвӕццӕгӕн. Хъӕуы хӕрзиуӕггӕстытӕ бакӕнын байдӕмӕ, уалдзӕджы фӕззӕгӕцыл фӕкусын байдӕмӕ. Уалдзӕджы мӕнӕ уӕхӕдӕг куыд федтат, афтӕ байтыдтам, мӕнӕ сабаты се их уард уыдис, хӕумӕ мӕнӕ нӕ мӕнӕутӕ ӕмӕ нӕ хуртӕ хур цъус айвӕзти, фӕлӕ нӕ мӕнӕутӕ сӕ 90% ныцъӕл сты. 15 гектары мӕнӕу байтыдтон, мӕхӕдӕг уынут 90% мӕнӕу схуыссын кодта зӕххыл ихӕ. Хъисадӕн стыр бузныг, кӕд хъӕуы хуызӕрдӕн исты баххуыс кӕна, уӕд. Уӕлвӕткон уавӕрты министрадмӕ та бахатыдысты, тыхдымгӕ кӕй хӕдзӕрттӕ бахъыгдардта, уыдоны хицӕуттӕ. Министрады кусджытӕ бабӕрӕг кодтой уыцы хӕдзӕртты ӕмӕ сарӕзтой акттӕ. Тыхдымгӕ ма бахъыгдардта Дзауы районы цӕрджыты дӕр. Ранӕй-рӕтты хӕдзӕртты агъуыстытӕ фелвӕста, кӕмдӕрты стыдта ӕдбынтӕ бӕлӕсты дӕр. Хуыцъейы хъӕуккаг Цхуырбаты Леонидӕн бӕлас рафӕлдӕхт йӕ хӕдзары агъуыстыл. Сӕ мидӕгӕл ӕрхаудта сӕ паркъӕды, афтӕ 60 метр систахӕмтӕ. Мӕн йӕ кауитӕ дӕр ныттыдтой, йӕ коцъитӕ дӕр ныттыдтой, бынӕй йӕ патолог чидӕр бынмӕ ныттыдис, мӕн едыл ныххаудта пъолыл. Йӕ патолог дӕр ивинагун, йӕ крыша дӕр бынӕ, сӕ иу дӕр ссаста. Афтӕ ссастысты, кӕронмӕ хаст не сты, фӕлӕ уже уромынӕн нал бӕззыд. Тыхдымгӕ разиан кодта Рук ӕмӕ Тъонтъобеты хъӕуты цӕрджытӕн дӕр. Дзауы районы цӕрӕн коммуналон хӕдзарады директор Цхуырбаты Тамерлан нын куыд загъта, афтӕмӕй сӕ службӕ кусы ӕрдзы ракӕнгӕ зиӕнттӕ аиварс кӕныныл. 25 мая последний звонок рӕстӕджы сывӕллӕттӕн куыд уӕд, стыр дымгӕ ӕмӕ стыр къӕвда уыди, мӕ зӕзинӕгтӕ ӕрхаста адӕмӕн. Бирӕ хъӕутӕджы рухс нал сыгъди, Мӕнӕ бирӕтты та хӕдзӕртты бӕлӕстӕ фӕлдӕхтӕ дӕр уыди. Ястӕггӕ стӕм Хуыцъейы скъолайы кӕсырон рохисфорс бӕлӕстӕ дымгӕ иуылдӕр ӕдбынджӕфхӕдтӕ афӕлдӕхта. Мӕ нӕн администрацийы сӕргълӕууӕг Джиоты Андрей хӕссӕвӕрдта сӕмӕ ӕртӕ боны ӕмгъуыдмӕ дымгӕмӕ къӕвдайы фӕстӕ сызӕзинӕгтӕ уыдон иуварс ӕрцӕуой. Районы цӕрджытӕй кӕй хӕдзӕрттӕ бахъыгдард сты, уыдон бабӕрӕг кодта районы администрацийы сӕргълӕууӕг Джиоты Андрей дӕр. Ӕввахс рӕстӕджы районы ӕмбӕлон службӕтӕ банымайдзысты ӕрдзы фыдаудӕн цы зиан ракодта, уый ӕмӕ цӕрджытӕн бакӕндзысты ӕмбӕлон ӕххуыс. Оттаты Алена, Гасситы Арсен, Тедеты Лиана, Цхуырбаты Ирана, информацион рауагъдабон. Ӕппӕтдӕр арӕзт цӕуы, цӕмӕй ӕвзонг фӕлтӕрӕн бауарзын кӕной чиныг, афтӕ зӕгъӕн ис библиотекӕйы кусджытӕй. Уыдон абон дын фӕндзӕм хатт банысан кодтой сӕ профессионалон бӕрӕгбон. Ацы бон библиотекӕйы кусджытӕ ӕрмӕст арфӕйы ныхӕстӕ нӕ фӕисынц, фӕлӕ ма ӕвзонг чиныгкӕсджытӕн сорганизаци кӕнынц алыгъуызон интеллектуалон хъӕзтытӕ дӕр. Иу ахӕм мадзалмӕ хуынд ӕрцыд нӕ исӕн къорд дӕр. Библиотекӕйы кусӕджы бон банысан кӕнын ссис хорз традици ӕмӕ ӕрвылаз дӕр уый тыххӕй ацы къабазы кусджытӕ ауадзынц алыхуызон мадзӕлттӕ куыд сӕ коллегӕтимӕ, афтӕ чиныгкӕсджытимӕ дӕр. Ацы бонмӕ сывӕллӕтты республикон библиотекӕ бацӕттӕ кодта мадзал, кӕцыйы сӕйраг архайджытӕ уыдысты ахуыргӕнинӕгтӕ. Уыдон кастысты ӕмдзӕвгӕтӕ, хистӕр кары адӕм та сын дзырдтой чиныгмӕ куыд аудгӕ ахаст дарын хъӕуы, уый тыххӕй. Цӕмӕй сывӕллӕттӕ фылдӕр чингуытӕ кӕсой, уый нысанӕн ам арӕзт цӕуы ӕппӕт уавӕртӕ дӕр. Библиотекӕйы кусджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ, бӕрзонд технологитӕ ӕмӕ интернеты ӕнусы сывӕллӕттӕ стыр цымыдис здахынц чингуытӕм. Библиотекӕйы кусджыты куыст у спецификон ӕмӕ адӕймагӕй домы психологон ахаст. Вӕййы афтӕ, ӕмӕ ӕрыгон чиныгкӕсӕг куыд нӕ фӕзоны, цы чиныг равзара, уый, уӕд ын ацы хъуыддаджы баххуыс кӕны библиотекӕйы кусӕг. И работа библиотекаря – это работа хорошего психолога. На это приходит ребенок и говорит, да, вот так вот. А ты ему подсказываешь. Может, ты читать любишь сказки, может, ты детективы любишь, может, рассказы какие-то хочешь. И вот так мы, иногда, когда ребенок не знает, что он хочет почитать, мы предлагаем сами. Бӕрӕгбон лӕвӕрттӕй фидауы ӕмӕ ӕвзӕнгты республикон библиотекӕйӕн культурӕйы министрад бацӕттӕ кодта зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕ. Уыдонимӕ мадӕлон ирон ӕвзагыл фыст сывӕллӕтты чингуытӕ. Фӕстӕ нӕ фӕлӕууыдысты Россотрудничествойы минӕварады дӕр ӕмӕ арфӕтӕй дарддӕр библиотекӕйы кусджытӕн балӕвар кодтой чингуытӕ. Я сюда часто прихожу и беру книги и просто читать, потому что здесь книг больше и интереснее они. Библиотекӕты кусджытӕ ӕппӕт дӕр аразынц, цӕмӕй ӕвзонг фӕсивӕдӕн бауарзын кӕной чиныг, уый тыххӕй сорганизаци кӕнынц алыхуызон мадзӕлттӕ ӕмӕ интеллектуалон хъӕзтытӕ. Рӕсугъд сфӕлындзынц кабинеттӕ, фӕлӕ уыимӕ библиотекӕйы фонд у фӕхъӕзныгдӕр кӕнинаг. Библиотека без новых пополнений, без новых книг, она постепенно умирает. Когда приходит читатель и один раз попросит книгу, и книги не окажется, второй раз придет и нету, третий раз, четвертый раз этот ребенок точно не придет уже. Но знаете, как получается, что все равно любой ученик средней, средней школы – это наш читатель. Разӕй библиотекӕты кусджытӕн ис ног сезон, уымӕн ӕмӕ сӕрдыгон фӕфылдӕр вӕййы чиныгкӕсӕджы нымӕц, уыимӕ фӕфылдӕр вӕййынц сӕ аудинӕгтӕ дӕр. Уыдонӕй сӕ ахсджиагдӕртӕ сты чингуыты фондмӕ хъус дарын, къухы цы чингуытӕ ис, уыдонмӕ аудгӕ ахаст дарын, бацалцӕджытӕ сӕ кӕнын ӕмӕ сӕйрагдӕр та куыд ӕрвылхатт, афтӕ ног литературон курдиӕттӕ раргом кӕнын. Битеты Ирина Кокойты Александр, информаци рауагъдабон. Уӕрӕсейаг цыппӕрӕм ӕфсӕддон базӕйы командӕкӕнынад куыд хъусын кӕны, афтӕмӕй ацы аз дын фӕндзӕм мӕйӕ дыууын фӕндзӕм ноябрьмӕ Зарцимы ӕфсӕддон полигоны уагъд цӕудзысты ӕфсӕддон ахуыртӕ. Цӕрӕн пункттӕ Тлиагъан, Гуыцмӕзтӕ, Дисев, Цхъалцминда, Залда, Чирцъина, Мамитӕ, Уана, Тортъеу, Додот, Гърубел, Дампъалет, Къвернет, Монастъер, Къусрет, Мебруйы хъӕуты цӕрджытӕй курӕг стӕм, цӕмӕй ӕнӕркастӕй ма уадзой сӕ сывӕллӕтты ӕмӕ сӕ хъус дарой сӕ фосмӕ. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Зил-пъедӕлттӕ ахӕм спортивон акци уагъд цӕуы ӕнӕниздзинадмӕ фылдӕр хъусдард аздахыны нысанӕн. Йӕ хайадисджыты ӕрдыгӕй банысан ӕрцыд велосипед скъӕрыны уыдоныл хорзырдӕм кӕй бандӕвта ӕрмӕст се нӕниздзинадыл нӕ, фӕлӕ ма сӕ зӕрдӕйы равгыл дӕр. Ӕмӕ сидынц фӕсивӕдмӕ, цӕмӕй уыдон дӕр равдисой хорз хъӕппӕрис ӕмӕ фӕцайдагъ уой ацы хъуыддагыл. Сӕрӕй сомацы адӕмӕн алы хатт дӕр вӕййы хорз. Энтузиасттӕн кӕцытӕ нӕ зивӕг кӕнынц, алы райсом дӕр рахизынц нӕ горӕты уынгтӕм ӕмӕ фесгарынц велосипедтыл. Ацы хъуыддагӕй уыдон архайын райдыдтой уалдзӕджы райдианы. Уӕдӕй фӕстӕмӕ йӕ хайадисджыты нымӕц бонӕй-бонмӕ кӕны фылдӕр. Абон сӕм ӕрбаиу дӕн ӕз дӕр. Цалдӕр азы фӕстӕ велосипедыл ногӕй сбадын ӕнцон нӕ вӕййы, фӕлӕ акцийы хайадисджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ сӕйрагдӕр у ацы нысанмӕ тырнындзинад ӕмӕ ӕцӕгдӕр бафӕлварын ӕмӕ ӕгӕрыстӕмӕй ахауыны фӕстӕ дӕр хъӕуы дӕс минуты ӕмӕ уый фӕстӕ афтӕ зын нал вӕййы. Ныртӕккӕ модӕ ис царды ӕнӕниз хуыз. Йӕ сӕйраг ӕмдзугӕнджытӕ сты раст хӕрын ӕмӕ ӕппыныдзух спортӕй архайын, фӕлӕ йе нӕниздзинад бахъахъхъӕнын кӕй фӕнды, уыдонӕй алкӕмӕн дӕр фадат нӕй зынаргъ тренажерон залты алы бон дӕр тренировкӕ кӕнын. кӕнын. Уымӕ гӕсгӕ активон цардуарзджытӕ сфӕнд кодтой ӕхсызгон физикон уӕз райсоммӕ рахӕссын ӕмӕ райдыдтой велосипедтыл тезгъо кӕнын. Сӕ акци рахуыдтой хуымӕтӕг ныхӕстӕй «Зил пъедӕлттӕ». Ӕнӕниздзинадмӕ хъус дарын афтӕ зындӕр нӕу, хъӕуы ӕрмӕстдӕр велосипед самал кӕнын, радзырдта нын велосипедыл тезгъо кӕнын чи уарзы, уыдонӕй сӕ иу. Катается нам прекрасно, катается не первый год, то есть мне не первый год, но этот год открытие сезона получился с хорошими новыми знакомствами с людьми, которые тоже поддерживают здоровый образ жизни. У кого как, у кого просто нравится, кому нравится утром вставать рано, кому нужно лечить суставы. Кстати, если есть среди слушателей такие, кому нужно полечить суставы, пусть покупают велосипед, и мы будем здоровы. Энтузиастты ныхӕстӕм гӕсгӕ уыдон ацы хъуыддагыл афтӕ фӕцайдагъ сты, ӕмӕ сӕ бон нал дӕр у, райсомӕй куыннӕ атезгъо кӕной, уӕд. Кӕуылтыл цӕуой, уый велосипедисттӕ равзарынц сӕ зӕрдӕйы равгмӕ гӕсгӕ. Сӕйрагдӕр та у, цӕмӕй куыстмӕ ма байрӕджы кӕной. მიხვდით ოშამბოდომ წუნორმა შოდმან ჩამბოდომ ошამბოდომ ორთა ფლოგმა თბილისიდან. Ну, потому что у всех бывает времени, и поэтому мы по выходным, короче, дальше едем. Дын фарастӕм май царды ӕнӕнизхуыз пропагандӕ кӕныны фӕлгӕтты уагъд ӕрцӕудзӕн массон велоалыгъд, кӕцыйы сорганизаци кодта хӕххон къахдзоныгъты спорты ӕмӕ сноуборды федераци. Йӕ сӕргълӕууӕджы ныхӕстӕм гӕсгӕ спортивон ӕнӕнизгӕнӕн акцийы йӕ бон хайад райсын у алкӕмӕн дӕр, йӕ кармӕ нӕ кӕсгӕйӕ. Уый ма ноджыдӕр банысан кодта, зӕгъгӕ, йӕхи хуыздӕр чи равдиса, уыцы хайадисджытӕ хорзӕхджын ӕрцӕудзысты кубоктӕ ӕмӕ грамотатӕй. Куыд хистӕр поколение афтӕ нӕ фӕнды, цӕмӕй нӕ молодежь стабильно заниматься кӕна, активно заниматься кӕна спортӕй. Ну, ӕрмӕст велоспортӕй нӕ, фӕлӕ главный спорт дӕр, ӕмӕ сфӕнды спорт дӕр. Мӕ айтхӕй нӕ бафӕнди, цӕмӕй дӕлдзинотимӕ нӕ сӕртӕм кӕнӕм адӕмы сывӕллӕтты желающих не обязательно, чтобы школатӕ дӕр, алчидӕр кӕй фӕнды, кӕйдӕриддӕр зӕрдӕ фӕнды уш адӕмӕн нӕ фӕнды зӕгъын, цӕмӕй дӕлдзинот бацӕуй. Энтузиастты къорд сиды фӕсивӕдмӕ, цӕмӕй фӕцалхой ӕнӕниз цард кӕныныл ӕмӕ сӕхи цӕвиттонӕй равдисой ацы хъуыддагӕн саразӕн куыд ис, уый. Райсомӕй велосипедыл атезгъо кӕнын та фӕахъаз уыдзӕн ӕнӕхъӕн бон уӕнгрог уӕвын ӕмӕ хорз зӕрдӕйы равг бахъахъхъӕнынӕн. Бязырты Стелла Тъехты Джони, информацион рауагъд абон. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджыты албон дӕр нӕ цардуазат хорз хабӕртты фӕдыл народон фембӕлдмӕ эфиры.